Үтүө күннээн! Бүгүн оптуорунньук, олунньу, үрбэ, хаас эрэ күнэ. Чөпчө билбэт эбиппин. Билигин атаспынаан Дьэкиимниин кэпсэттим. Ол курдук кини Америкаҕа кэргэнинээн сыл аҥара буоллулар быһыылаах дии. Аһаа көһөн тиийэннэр бэккэ олороллор уонна оттон ахтыһан ааска 2 чаас устата кэпсэппит буоллахпытына, бүгүн сарсыарда туран баран Инстаграм нөҥүө, сторис нөҥүө били сүрэхтэри, үөрбүт-көппүт сирэйдэри ыытыһан бараммыт эмискэ Хэлэспэннэн кэпсэтиһэн 3 чаас устата кэпсэттибит. Ол курдук олус үчүгэйдик ахтылҕаммытын ханнардыбыт уонна төрөөбүт ийэ дойдутугар туох ханнык сонун баарын истэн, үөрэн-көтөн уонна мин даҕаны киниттэн элбэҕи уураһан билэн, астынан дуоһуйан олоробун сөп. Оннуттан кэнники кэмҥэ киһи кэпсэтэрэ аҕыйаата дии. Ол курдук бары хэлэспэннэн өссө кэпсэтэргэ да буолбакка, илдьит ыытарынан, WhatsApp ситиминэн эрэ бэйэ-бэйэни кытта алтыһар буоллубут. Оннук кэм кэллэ диэхпин баарабын. Ону холулаан отон бу ити кэпсэтэн бараммын хайда эрэ сахалыы кэпсэтиэххэ диэн баран олох туһунан диэн уу судургутук ааттаан бу эһини кытта кэпсэтиһэн эрэбин сөп. Ото сахалыы кэпсэтэр даҕаны били кэмнээх кэрдиистээх курдук түгэннэр эмиэ бааллар. Ол курдук оттон билигин саха тылын сайыннарыы, саха саргытын салайсыы, саха култууратын кэскилэ диэн тиэмэлэр олох аһаҕастык уонна сытыытык тураллар дии. Ону холлоонтон араас ити ол тула үлэлиир үлэһиттэр даҕаны ону кытта буоллаҕына кэрэ эйгэлээх уонна кэрэни хаҕар дьоннор олус элбэхтэр. Онтон холобура биһи даҕаны эмиэ сүт сахабыт тылын сүтэрбэт туһугар, сайдарын туһугар арааһы тобулаһатыыбыт дии. Чэ итинник, итинник диэн хаҕалаан тугу кэпсэтиэхпин билбэппин, ол гынан баран хайдах эрэ бэйэм бэйэбин кытта буолбакка эрэ эһигини кытта сурутааччыларбын кытта кэпсэтиһэн хахалы кэпсэтиэххэ диэн ааттаах гынан баран эһигини кыайан истэр кыаммах олуннугар хата бу илдьиккэ суруйуоххутун сөп бэйэҕитин аҕатын үллэстэн диэбит курдук ээ ону эрээри бу кэтинтэн мөкү өрүттээх илдьиттэртэн туттунуҥ диэхпин баҕарабын сөп төһөтүн да иһин биир бу олоххо биирдэ кэлэр олохпутугар үөрэ-көтө уонна олохтон дуоһуйа сылдьыахха диэн санааттан оту бу да таххан эрэбин. Ол курдук олох диэн тугуй? Олох диэн бу орто туруу бараан дойдуга үөһэттэн айдарыллаан, айылҕаттан ананаан тиийэн кэлбит күндү бэлэҕин буоллаа дии. Ону биирдэ бэриллэр, ону хотон олох түннүк нөҥүө чыычаах көтөн ааһарын курдук сүр түргэн диэн эппитин кэлин Матвей Епсеевич Эпсиэп тумус туттар киһибит туох диэт этэй? Ханнык чыычааҕын да өйдөөн көрбөккө хаалабыт диэбиккэ дылы түргэн буолла дии. Бу маннык түргэн тэтимнээх, аныгы балысханнык сайдыылаах олорор кэммитигэр олоҕу сыаналарга үөрэниэххэ диэн сыллаах уруктаах арааһа бу эһини кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтиһэн эрэм быһыылаах. Һээп уонна оттон олох биирдэ бэриллэрин умнумуохха диэн этэн туран бэҕэһээ киинэ көрдүм. 3 5 2 диэн былаата дии. Аһаа, онтум хуолтата ити чаһыыга эбит дии батта. Сериал, казахскай сериал, онно буоллаан ото ити следователь уол олоҕун устатын тухары ыарахан буруйу кэһээччилэри уонна араас быһыылаах дьону ол эбэтэр нууччалыйтах маньяктарын тутууга үлэлээн-хамнаан баран усын олоҕун хуолтата сүтэрэн кэбиһэн баран ти кэлэн тиһэҕэр атын дойдуга барда дии. Ол дойдута даҕаны мөкөрүттээх аллараа дойду диэн буолар да, онно барбыта көстөр. Дьэ итинник кылгастык туохтаа эттэххэ. Он даҕаны көрө олорон, уонна оттон ол сэнэн бу олоххо көрүүбүн уларытан, кыратык бэйэм бэйэбэр бириэмэлэммиччэ диэбит курдук арааһы ыраҥалыырым, хааман иһэн толкуйдуурум элбээтэ диэбит курдук ээ. Ол ньэр буолла урукку кэмҥэ күүстээх баайдык үлэлии-хамныы сылдьыбыт буоламмын, арааһа итиннэ улахан уолтаҕа уурбатах түгэннэрим эмиэ бааллар быһыылаах диэн аатым. Ол эбэтэр били олох сыаннастарын уолталыырга үөрэнним диэхпин баҕарабын иһэ. Ол курдук буолла биһи били хайда эрэ олоҕу батыһаатаан, биир тэтиминэн тутаһатааммыт, хайда эрэ олохпутун суолталаабакка аһардан кээһэр курдукпут. Биирдэ турбутум бэнидиэнньик, хасына турбутум бээтинсэ диэбит курдук буолар дии. Онто өрөбүллэргэр дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарыаххын баҕарбытыҥ эмиэ туох эрэ үлэ үөһэ көстөн хаалар, эбэтэр сүүрэрин-көтөрүҥ баар буолан хаалар, оннук уол тутуһуох диэбит курдук. Ону ити холобура дьэ кимниин кэпсэппиппин Америкаҕа холобура ити олорор уонна оттон биһиги үтүө үгэстэрбит, от үтүө үгэстэр буолду, үгэстэрбит кинилэртэн туортлаан диэн ити кэпсэтиһэн аастахха буоллаҕына кинилэр этэр барытыгар болдьохтоохтолоо этэ бириэмэлээхтэр диэн этэр һэ. Ол курдук үлэ диэн үлэ, онно алта чаастаахтар, ол кэнниттэн хаалбыта барыта дьиэ кэргэннэригэр диэн һэ. Холобура үс өрөбүллээхтэр эбит, онно дьиэ кэргэннэригэр холобура олох уолталыыллар эбит. Уонна онтон чааһынан болдьоҕунан диэбит курдук хассыар да ханна эрэ күҥҥэ 12 чааска диэри дьүөгэлэргинээн атаскынаан көрсүөххүн сөп эбит. Ол кэнтэн эбиэккэнтэн киэһэлик көрсөр булха дьиэ кэргэннэринээн көрсөллөр эбит һэ. Ону буоллаана биһини буоллаана хайдаай холобур ылан көрдөххө хаалар да биһи көрсө көрүстүбүт уонна лип бааччы киэһэ олох элбэх паалыгы сии-сии он атыннык эттэххэ аһыы да утаҕам сайаммыт сорохтор итириэхпитигэр кутуруохпутугар диэри диэбит курдук аһыыр түгэннэр эмиэ көстөллөр ону холобур ити өттүгэр култуура этикета улахан эбит кинилэргэ диэн ити бэйэтэ бэлиэтэ араастаһа буну кырдьыктаан диэн толкуйдуун хорон болдьохтоохтор диэн һэ уонна бары үөрэ-көтө сылдьаллар ону кытта оттон сып-сырдык һырыйдаахтар олох били олохтон дуоһуйууну ыла сылдьар дьоннор курдук көстөллөр диэн этэллэр оттон бу бэйэбит кыргытыгар тыытыгар кэпсэтиһэ ону итинник эмиэ оттон киһи били санаа баттыга буолбакка уопсайынан араас дьалхааннаах били аан дойдуга буолар турар ааҥнаан турар түгэҥҥэ эмиэ били харысхаллаах оҕустук бэйэҕитин сыһыаннаһаан диэбит курдук олоҕу ылыахпытын наада дии саныыбын сөп. Ону билигин эмиэ баар бу кэпсэтиигэн араас ити анал байыаннай дьайыы да туһунан санаалар хоруллан кэлиэхтэрин сөп. Ону эн холобура ылан да көрдөххө ол иһин ити сорох элбэх монологтарым холобура оннук эбит окуйдатар дии холобура онно анаммыт эми биир монологтаах этим дии. Чэ ити курдук уонна туох диэн этиэхпит сөбүй уопсайынан биирдэ кэлэр олоххо биһиги Бу күндү отой кыл түгэн кэммитин кэрдииспитин сөпкө туһаныахха диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Ол курдук холобура билигин ити куйаар ситимэ өссө хайдан өссө түргээтээтэ дии тоҕо түргэн элбэх баҕайы иһитинэриини ол эбэтэр нууччалаттахха информацияны ылынар буоламмыт били мэйиибит гигабайта туолан хаалар диэбит да. Ол иһин буоллаҕына Кыра маннык кыра түгэннэртэн, ол эбэтэр мелочтартан да нууччалыы эттэххэ үөрэргэ үөрэниэххэ наада диэн ээ. Сорох кэмҥэ буолла биһиги олох аахайбаккабыт эрэ аһардан кэбиһэбит. Онтубут дьиҥинэ саамай сүрүн онно сытар буолбат да. Холобура ити оҕо да улаатарга ылан көрдөххө соторутааҕыта эрэ кып-кыйа мап-мааны киһи атаҕынан били бастакы хардыылар уһуна ийээ аҕаа диир тыллара хобу баарга диэллэр оттон билигин хайаах улахан дьээдьэ уоннатын эр киһи кэрэ аҥар буолан хаалбыттарыттан киһи соһуйар даҕаны диэбит курдук оннук түргэн ону бу хайдара бу түгэни хайдара хатаан хаалар курдук биһиги кинилэри кытта бииргэ буолуохпутун наада аттыгар кынаттаахтарын билиэхтэрин наада уонна тирэх диэн баар уопсайынан Киһи уҥа өттүгэр аҕатын өттө, хаҥас өттүгэр ийэтин өттө. Ол эбэтэр ийэлээх аҕалаах буоллаххына икки кынаттаах курдук сананаҕын ээ. Кынат икки кынаттаах киһи оттон элбээһи тиһэр. Тоҕо этэргин кини тирэхтээх, кини кынат таах, кини алгыһынан кынаттанар дьоннордоох диэбэт да. Ол иһин буоллаҕына итиннэ эмиэ улахан олук наада. Ол иһин хас биирдии оҕо ийэлээх, аҕалаах икки кынаттаах буоларыгар эмиэ дьулуһуохтаахпыт. Ол олохпут оруга биир буо, онно тураһытар буолат да. Ону ити холобура биир эмиэ айылҕалаах киһилиин кэпсэтиһэн бараммын этэн турардаах холобура. Ийэ да аҕа да өттүнэн холобура араас буолуон сөп дии. Холобура иитэ ылар аҕата, ийэтэ баар буоллахтарына, холобура кинилэр ордук күүскэ өссө оҕону олох ис сүрэхтэн таптаатахтарына, ол кынаттар өссө күүһүрэн биэрэр диэн. Онон буоллаҕына иһин биир хайдах да түгэҥҥэ холобур тутуу бараан дойдуга аналгын көрсө сатаа диэн этин этэн, этэн эрэллэрэ буолуо дии. Уонна оттон ити эр киһиэхэ ылан көрдөххө, мас олордуохтаах, уол оҕону төрүтүөхтээх, алаһа дьиэ тэриниэхтээх, аналын булуохтаах диэн этэллэр. Онон биһи сүрүн тутулбут ол бу дьиҥинэ олоххо. Ээ буну буоллаан оттон ол тутулу оҥоро сылдьаммыт, холобура биһиги бу олох диэн уустугун, олох диэн кустугун көрөбүт-истэбит, барытын ыраҥалаан батта ол дьоммут эрэ оттон араас үрүҥҥэ, хараҥҥа, дьолго, хорго тиксэбит диэбит курдук оннук биһи олоҕу билэбит да. Ээ бу ол иһин буоллаҕына билигин орто саастаах дьоннор, ол эбэтэр оттон мин да саастыы, мииттэн өссө эдэрдэр да быһыылаах дии, ылан көрдөххө мунар-тэнэр, олоххо уолтаны сүтэрэн кэбиһэр, туох иһин олоробунуй диэн ыйытыкка хоруйдата сатыыр түгэннэрэ үүммүт курдук ээ. Бэйэбинэн да ылан көрдөххө уонна атын да дьон маннык кэпсээниттэн ылан көрдөххө уонна элбэх баай киһи этинэригэр да ылан көрдөххө инник туохтар иһиллэллэр сөп. Онтон оннук кэм кэлиэхтээх быһыылаах, оннук кэми ааһардыахтааххын быһыылаах, ол онно хас биирдии киһи туспа тургутуу барар быһыылаах. Холобура, оҕо сааскар, эдэр сааскар ол туһунан токкуй төбөҕөр оройдоппот эбит буоллаҕына, холобура, оҕо сааскар оонньуу-көрүлүү эрэ сылдьан дьиҥ олохтон истиҥник үөрэр кэрэ кэмиҥ буолбат да. Онтон эдэр сааскар олоххун оҥостор, олук уурар хабыс-саҥа маннык туох диэххэ истиҥ иэйии, таптал диэни билэҕин, кэрэ диэни көрөҕүн уонна оттон чэбдиккин, үүрэҕин көтөҕүн, дьолунан тоҕо сылдьар кэмим баа. Ол иһин ону толкуйдаабаккын, онтон дьэ онтон 30-тан ааһан бардаххына, 35-тэн иҥин үөһэ да, хайдах киһи олохтоһунан толкуйдаан киирэн барар. Салгыы туох буолары, хайдах буолабытый, мин ыалым тугуй, мин бу олоххо туохха ананан төрөөппүнүй диэбит курдук ыйытыктар баҕар эһиэхэ да баар буолуон сөп, баҕар суох да буоллаҕына, суох буола өссө үчүгэй ээ. Тоҕо этэргин киһи олохтон астынар дуоһуйар дьону көрдөхпүнэ олус үөрэбин ээ уонна харахтыын үөрэр, мичээрдиир уонна харахтара дьолу этэ сылдьар дьону маннык тыга сылдьар дьону көрдөхпүнэ эмиэ астык дуоһуйан ылабын ээ онон хас биирдии киһи итиннигэ эбитэ буоллар дии саныыбын. Ол иһин оннук токкуйдар киирэллэр. Ол токкуйдар киирдэхтэринэ оттон төһөтүн да иһин биир хас биирдии киһи бэйэтэ уратытык уонна бэйэтэ атын атыннык ис дьиҥэ олоҕун суолтата бэйэтин туруга хайдах хардарын бэйэтэ билэр буолбат да ол иһин оттон ити ыыталлар дии. Һэп уонна билигин өйдөөн көрбүккүт буолуо дии олус элбэх киһи сахалыы тыынынан арыллан эрэр. Ол эбэтэр айылҕалаахтарын, күүстээхтэрин билинэн эрэллэр. Онон мин бу 2 сыл аннараа өттүгэр холорума маннык кэпсэтиигэ кэллэхпинэ дьиксинэр, куттанар уонна оо дьэ итинниккэ чугаһаабатах киһи диэн саныыр эбит буоллахпына кэнники бу олус чугаһаттылар ээ. Оннук дьону кытта элбэхтэ алтыстыым бэйэм олоҕум туругуттан да буолуон сөп. Ону кырдьык баар эбит диэммин итэҕэйдим. Уонна оттон киһи холобур айылҕаттан инник дьоннор бааллара дьэ сүрдээх эбит диэн санаа кэллим. Уонна оттон итини ырытан хайаан бараммын холобур ити биэриин олохтуурбар ити ыйытабын бо оннук дьоннортон ону ыйыттахпына буоллаҕына туох диэн этэллэр. Ол сайынын аан дойду дьалхааннанан турар кэмигэр ити Сэрии, ыарыылар кэлэр кэмнэригэр сүтүү уонна олохтон туорааһын да буолуо уонна айылҕа олох оҥоруу барар кэмигэр ити күүстээх дьону тургутан кинилэргэ айылҕаттан бэриллибит күүстэрэ күүһүрэн уопсанан бу дойдуга от иһин били үтүөнү хаҕар уонна дьоҥҥо көмө буолар дьоннору маннык үөскэтэллэр диэн этэллэр эбит һэп эмиэ холобура умсугутуулаах дии оннук эмиэ буолуон сөп эбит диэн ону билигин хайа бары дьоннор урут итини ааттыыр даҕаны туох этэ буолбат да холобура биһиэхэ туох этэй аньыыта да эбэт диэбит курдук дии улаханнык да ааттаабат этип билигин улахан маайда холобура оннуктар баар буолбуттар ойууттар удаҕаттар элбээбиттерин диэн саныып этэбиппат да Аһаа, итинник эмиэ баар эбит уонна өссө туох диэн хайыахпын эбий отон туох толкуйдаан көрөбүн һэп холобура киһи киһилиин кэпсэтиитэ аҕыйаата диэн һэп ол эбэтэр урукку кэмҥэ көмүлүөк оһоҕун нээр олордуҥ даҕаны Олоҥхолоох оҕонньор киирэн кэлэн үс күн устата олоҥхолообутун истэ сытан оҕо дьонноор уонна оттон бу истибит, көрбүт ыаллар холобура өйдөрө-санааларыгар ол олоҥхону оҥорон көрөр эбит буоллахтарына Батта өйдөрө ол иһин хайдыылаахтар, ол иһин мындырдар, ол иһин аҕалар олох ураты тыыннаахтар диэн саныыбын һэ. Тоойторгун кинэ оҥорон көрөр дьоҕурдара хайдыбытын төрүөтүгэр. Онтон билигин бэлэми ыйыстабыт эрэ дии барыта этиллэр. Аны туран буоллаҕына барыта тугуй? Барыта мөкү, куһаҕан хонуннар курдук дии. Бастакынан олор түргэнник эйигин көрөххоллор уонна түргэнник дьон көрөр, түргэнник тарҕатар диэбит курдук төттөрүтүн үчүгэй үтүө хонуну тарҕатыахтааҕар били куһаҕан хонуну иһиттибит даҕаны диэбит курдук хайаан даҕаны дьон билэригэр диэбит курдук тарҕатан иһэрбит эмиэ оччотуох быһыы-майгы диэбит курдук. Һэ, ол иһин буоллаҕына Холобура хаха-хаханы кытта көрсөн баран хайы туохунун ээ һуох диир уонна дьэ күнү күннүктээн үүттээх чэй иһэ-иһэ холобура кэпсэппиттэрэ диэн баар үһү диэн аны итинник һуох диэн ытыһымайбыт этинэн бараммыт холобура итинник кэпсэтиһэрбит элбээтэр билигин онтубутун сүтэрдибит сөп ол сүтэрбиппит диэн буоллаҕына эмиэ аныгы олоххо хайаан буолуо маннык кэпсэтэр даҕаны ханааны этинэр даҕаны били ыарахаттардаах буолла. Ол иһин оҕолорбут барыта хэлэспэ куйаар хитимигэр били иилиллэн уонна онно хэлээннэнэн диэбиккэ дылы нууччалыы хаҥара буоллар, нууччалыы өйдөөх санаалаах буоллар, олох корейдар курдук холобура кинилэр омук култууратын батыһан баттахтарын уолаттар кааскаланар буоллар, араас таҥаһы эмиэ киэргэтэн киэргэнэннэр буоллар диэн ытанабыт дии. Ол барыта буоллаан хайдыы төрүөтэ гынан баран биһи бэйэбититтэн эмиэ улахан тулуктаах диэхинэбин эп элбэхтэ кэпсэтиэххэ наада элбэхтэ оҕолорбутун ыччаттарбытын дьэ дьоммут иитиэххэ наада тугун ханныын бу куһаҕан бу үчүгэй диэн араарарга үөрэтиэххэ наада уонна то билигин кыратык мөҕүү этии буолла даҕаны эмиэ Улахан туох эрэ били аньыыны оҥорбут курдук буолан хаалар буолла, дьэ били уйулҕа үөрэхтээхтэрэ этэллэринэн оҕо бэйэтэ көҥүлүнэн айдыахтаах диэбит курдук уонна оттон оҕону улаханнык хаҥарыа уохтааххын, тыытыа уохтааххын диэн дьэ бобуу хаайыы бөҕө буолла диэбэт да. Ээп ону холлаан Танаска тугу санаан кэллим. Ким этэй ото туотай ити бобуу хаайыы өттүгэр ылан көрдөххө Ото урут биһи таһыллан кэлбиппит диэбэт да, күүскэ таһыллар этибит уонна От иһин киһи буола олоробут дии диэбит курдук дии да. Э ону били оҕо психологиятынан дьатыаҥ иһин диэн дьэ киһини хаара тэҥэ иһэллэр батта. Онон дьиҥ иһинэн ылан көрдөххө киһи иһиэринэн иһин биир мөҕүө этии такайыы баар буолуохтаах буолаа дии саныыбын һэ. Уонна Тынааска били Анатолий Бурнашовтун көрсүһэн кэпсэтиһэрбитигэр буолла туу этэн турардаах. Биирдэ арай араадьыйаны холбообутум ити Коркин, ити Пинигин, Александр Иванов иһин хаҕанааҕы кэмҥэ Олимпиецтар тахсар кэмнэригэр уонна Коркин курдук улахан ааттаах тренер үлэлии-хамныы сылдьар кэмигэр миниистирдээбит киһи ыалдьыттыы олорор этэ диэбит сөп. Ону ону ыытааччы ыйытта дии. Дьэ бу эн министрдээн олордуҥ, ону то билигин холобура биһиги олимпиецпыт суох. Онуоха буоллаҕына эн бу кэмҥэр холобура олимпиецтар тахсыбыттар, онуоха эн министр быһыытынан кинилэргэ тугу көмөлөспүккүнүй? Тугу гыммыккар бу кини маннык итиилээхтэрий диэн ыйытар. Ол ыйыппытыгар буоллаҕына өөр өтөр олороллор ама биири биэрбитэ эппин диир. Ол тугу диир? Мин Коркиҥҥа көҥүлү биэрбитэ эбиппин диир. Ону ылан көрдөххө кырдьык даҕаны диэбит курдук дии. Ол иһин көҥүлү биэрэн кини хайдар, тугу баҕарарын оҥорор, ханаабыта, били хатаабыта барыта көҥүллэнэр. Ол иһин уонна то көҥүл көччүйэн диэбиккэ көччүйэн дии буолбатах көҥүллүк кини холобура бу көҥүл боотурдары таһаарбыт диэбит курдук бо дии. Ол иһин билигин хааччахна элбээтэ дии. Ити холобур үөрэх арыйда обрнадзор, онтон кэлэн туор эги, оге ити барыта хааччахтааһын биир көрүҥэ. Хой киһини күрүөлээһэҕин. Батта. Холобура алааска билигин көрөҕүт дии. Холобура бу аҥардас айылҕабытыгар да уларыйыы киирэн үөрдэр көрсүһэн ааһалларыгар туох да улахан били ыаллыылар курдук көрсүһэн аһаллар. Дьиҥ иһинэн айылҕатынан кинилэр алаастан алааска кэлэннэр олох харсыһан, бэлэм, бэттэрин буддьаһан оннук гынан тарҕаһар этилэр дибэт да урукку кэмҥэ оскуола хайда этэ эмиэ били оскуола кылаас кэнтэн үөрэх кэнтэн хим биир уолаттарбыт бэйэ-бэйэлээн кытта чукуйсан хайаан кыраты охсуһан да ылан диэбит курдук ким бэрдин баһараары диэбит курдук итинник түгэннэр эмиэ баар буолаллар диэбит да. Онто кэлэн хааччахтааһын баран диэн дуу, отол ити туох эмэ көрө өттүөрэтэбин гынан төһөтүн да иһин ылан көрдөххө айылҕа кытта улуйан ити аттар ыһылгыларбыт олох били дьиэ тиийэн хаалман хэлиэнньэҕэ сылдьаллар уонна ыаллар курдук аа дорообо үтүө күнүнэн дэһэ курдук ааһаллар диэбэт да ылан көрдөххө. Онон итинник уларыйыы бөҕөтө барар эбит уопсайынан бу биһи олохпутугар онон Олох ан туран буоллаҕына биһи туохтуубут дии. Дьэ биһи аҕана маннык этэ, дьэ биһи аҕана маннык этэ диэн биһиэхэ олоннук оҕо эрдэхпититтэн хаалан хаалбыт этииһэ. Холобура буоллаҕына ийэм биһиэхэ этэ, оо дьэ биһи аҕана дьэ инник ылыллыбат этэ, биһи аҕана краскаланыллыбат этэ иин диэбит курдук хаҥараллар дии. Онтон ылан көрдөххө кинилэр аҕана оннук бо. Билигин биһи аҕана диэн биһи оҕолорбут этэ сатыыбыт ону биһи аҕана диэн биһи олохпутугар кинэ хайдах хайдах даҕаны төннөр олоро кыахтара уохпа. Ол хэлэспэтэх уох, ол нэдиэлэниттэн эриэн чэ Ленин болосутуй көрсөхпүт диэн баран көрсүөригин дьон буолбатахтар бо. Билигин барыта түргэн тарҕан ону билигин баар олохторугар кинилэр дьоллоох буолалларын иитиэхтээхпит диэн ыгынсы. Кинилэр билигин баар олохторун сыаналыырга уонна билигин баарга кинилэр үөрэнэн, ол ону ылынар үөрэнэр. Бии уоллаана уруккуну хаһаат хас да хас, хас да хаспат да. Уруккуттан эҕэтэн аҕала-аҕалабыт оннук этэ, маннык этэ дии-диибит. Уонна хайдара били барыта ырааҕы бэйэ киһитин сыаналаабаппыт диэн эмиэ көстөр дии холура, ыраахха холура. Аа, били таптал дойдута, ой, онно эрэ таптаһаллар, онно эрэ таптал кэрэ, ханна? Индияҕа индийскэй киинэни көрөн да эбэ оннук курдук токуйдуу дьиҥ иһинэн то барыта бэйэбитигэр баар урукку кэмҥэ холоро этэбин ийэлээх аҕабытаҕына уу үрдээх үчүгэй таптал баар этэ наһаа биллэн турар ол таптал баар этэ кинини хатыҥ чараҥ аттыгар тураннар эрэ таптала билсэллэр эбит ити Таптал баар этэ онно хуругун хуйсала ол били хурук баар буол иһин. Батта билигин отон илдьитинэн онну билсэллэрэ буолуо атыннык оннук көрсөллөрө буолуо виртуально онну кустуон диэбиккэ дылы онтон осанан били баарга бу баары Уонна илэ көрөрү сынаһыан ылырга уонна онно дьоллонорго үөрэниэххэ наада быһыылаах дии саныыбын сөп. Ханна эрэ кэнниттэн эргитэ-эргитэ онно инниттэн аҕалаһа тыаһаты буолбакка хобу хобу күҥҥэ. Ол эбэтэр бэҕэһээ бүгүн хассын. Онтон бүгүнүн эһиги ордук ыаналааҥ диэхпин баҕарабын сөп. Тоҕо этэргин буоллаҕына бу бүгүн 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 эн билэҕин, бүгүн эн көрөҕүн, бүгүн эн бу иэйии быһыытынан ылынаҕын онуһабыт да бэҕэһээ бүппүтэ онтукаҥ хассын хайдах туох буолу биллибэт диэбит курдук ти ол иһити өттүгэр эмиэ холобура итинник токкуй кэллэ маннык дьоммун эрэ эһи токуйдугут дуу холобура маннык баран иһэҥҥит оо тоҕо манныгый маннык дуу диэбит курдук ону холобура бу кэпсэтии даҕаны тахсыыта мин ол ырыах по Америка олорор Ефиммынаан кэпсэтэн бараммын хайдара хуан таххан кэллэ таххан кэллэ диэн буоллаана кыра да кэпсэтии чэ бу билигин 22 мүнүүтэ буолла 22 мүнүүтэ устата баҕар баҕар ким эмэ кыра даҕаны били тугу этэ сатыырбын баҕар били ханнык эрэ хүбэбин хүмэн ылан бээҕэтигэр туһанаргытыр уонна чэ хөрүнэ диэн отон Бу олох биирдэ бэриллэр, ол олоҕу сыаналыахха, кэмигэр ылыныахха уонна оттон киһи дьонноох буоллаҕа дьоллоох уонна буоллаҕына туох диэний киһи бу дойдуга дьоннон олорор. Э ону ханна эрэ ол хобус соҕотох кэллиҥ биллэн турар. Ол гынан баран эн дьону кытта алтыһан, дьоннуун олох олорон, дьонтон элбэҕи билэн диэбит курдук киһи киһилээх буоллаҕына били олох олордум диир бо. Холобура, хобус соҕотох ханна эрэ төрөөн баран ол кый били туох диэн остров диэн буоларый оннукка сылдьыбыт курдук буолбатах ба бириэн киһилиин алтыһан киһиттэн хомойон киһиттэн үөрэн киһиттэн дьоллонон киһиттэн сордонон киһиттэн хириллэн киһиттэн таптатыллан диэбит курдук ол тугунан Олорооппот да маннык ки дьэ итинник уонна туоҕуй ото итинник бу билигин кэлбит санаалартан эһигинниин тутатына били санаа үллэстэ олоробун диэбит курдук маны тугу да уларыппакка хайаабакка таһаарыаҕым аһаа уонна буоллаҕына туох этэй Уксанан олохтон дьоллонорго үөрэниэххэ наада ээ. Ол эмиэ туох ээ, улахан хатабыл диэбит курдук. Киһи дьолу көрбөт буолан хаалар түгэнэ, киһи дьолу ылыммат кэмэ диэн баар буолар. Ол иһин ол ону хайдах эрэ маннык аһардан, Бу аҥардас орто дойду орто туруу бараан дойдуга хассыр да уһуктаан, харахпын аһаан, үрүҥ күнү уруйдаан, таһырдьа тахсан халгын эҕэрийэрим бу буолла дьол диэн. Ото ол иһин бу дойдуга ыыттахтара диэбэт да, ол дьолу биллэрээри диэбит курдук ону ыһыан ылыахха дии. Уонна то түмүккэ баҕар сөбүлээтэххитинэ бу маннык кэпсэтиилэр киһи ис санаатыттан тахсар этиилэр туһалаахтар эбит диэтэххитинэ дьон көрүүтүнэн диэбит баар итинник санааларын кирдэхтэ маннык кэпсэтэр буолуом бу бастакы туохпун таһаарыам дии. Ээ бу ол хаайын иннинэ буоллаантан хас биирдии киһиэхэ үтүө тыл били ийэтиттэн кэлбит үүтүн сүмэһинин курдук иҥэр, ону иһиттэрэн алгыс баһын сыалаан, бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүт барыта хатанан табыллан санаа хоту буолан истин диэн этиэхпин баҕарабын уонна айыыһыккыт аттыгытыгар, иэхсиккит кэккэҕитигэр үөрүүгүтүн үрдэтэ, дьолгутун бу кэрэннэн арыаллата, үтүөннэн эрэ сыдьаайарытын диэн бастыҥ бааһынаабын тиэрдэбин уонна бардаһа танан истиин. Бу билигин баар олохтон дуоһуйарга, дьоллонорго, үөрэргэ, күлэргэ үөрэниҥ уонна оҕолуу истиҥник хас биирдии түгэҥҥэ сыһыаннаһыҥ диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Чэ итинник. Улаханнык уһуну-киэҥи били дойҕохтуу барбакка, мин билигин төбөбөр бу 26 мүнүүтэ иһигэр туох киирбитин эһигиннин үллэһинним. Онтон тугу эбит сэргээбит буоллаххытына олус үчүгэй истиҥ илдьит ыытан таһаардаххытына үөрүөм, көтүөм уонна хатаннаҕына эрбэҕи эмиэ баттаарыҥ диэххэ батта туохтар иһин сүктөххө бо били ютуб блогердары итинник уонна мин каналым сахалыы. Баҕар омуктуу уонна нууччалыы тылбаастыыр эмэ эбитэ буоллар тас дойдуга тахсыа эбитэ буолуо, оннук диэн сүбэни астыкпат биэрэллэр ээ итиннэ. Ону ону оннук кыаҕым суох. Кыаҕым суох диэн буолуо да, ото онно эмиэ туспа болдьох наада. Ону билигин мин билигин хахам тыла хайдарыгар, хахам санаата харгыланарыгар уонна отон саха төрүт култуурата сүппэккэ, симэлийбэккэ, оҕо дьоммутугар кэскиллэрбитигэр бэриллэн, биһи маннык норуоппут дэтэр курдук үлэни ыыта сатыыр биир үтүө хоругум онтон биирдэстэрэ бу буоллаа диэт да туску тыа сиригэр олох чаҕылхай диэн ютуб ханаалым онон сөбүлэһип буоллаххытына хуруттараарыҥ уонна санааҕытын үллэстээриҥ диэн аныгыс көрсүөххэ диэри махтал Бэйэҕит дьоллоох олоххут болдьоҕун миэхэ анаабыккытыгар.